Naimbag na rabi tayo amin kakabsat. Dito nga misa intay mandanggayan ti pagyaman da Mr. and Mrs. Mario Camero ken ti familiana. Milagros Lorica ti panagkasangay na. Jenny Lynn Callejo ken ti pamilyana. Pagyaman dagiti Mantanas Fish Vendor, Pamilya Capos, ken kastamet ngayon ti karkararagan ti Kararua, Rigoberto Magdalena, Alfonso Miguel, Rosario Domingo Remedios, ken amin aminatay iti daytoy a pamilya. Tumakder tayo. Ni Jesus, irok no'y daytoy bagi, puso na dayawen di agresa, Jesus servimi, daytoy puso ken bagimi, Jesus ken kay servimi, daytoy puso ken bagimi. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat, iti panangri na tayo, ti Semana Santa, nanginang aldaw, sapay kumata, mabigbig tayo ti ayat ti Diyos, numan pa'y ado ti panubok ti biyag, dumawat tayo latta ti kinatib kartinaken, kinatib karti puso nga agtalit kenkwana. Kasken ni Apo Jesus, saan nga nagbaliw ti ayat na, numan pa'y liniputan da, numan pa'y tinalikudan da. Agkamatalit tayo nga rod iti grasya ti Diyos, idaton tayo kenkwana ti amin tayo. Tapno nga rod maikari tayo makirano iti dati na santo na misteryo, bigbigan tayo pa'y dagiti basbasol tayo, kat pagbabawyan tayo ida. Sikaan na ibaon, tapno pa imbagam dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Sika asito tugaw iti makannawan ti Ama, tapno ibabaet na kami, Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Kumararag tayo. O Diyos, kinayat mo anagsagaba ti anak mo iti krus gapo kada kami, tapno paksyatin na ti bilag ti demonyo, ipaay mo kada kami nga adipen mo, amairanod kam to iti gloria ti panagungar, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti maybasa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Insurunak ni Apo Diyos ti sawek, tapno mapapigsak ti nabannog. Binigat a paggagaranak adumngeg iti insurunak kanyak. Inikannak ni Apo ti panakaawat, ket jak nagsukir wenno simmina kenkwana. Intayak ti bukod ko kadagiti manang saplit kanyak, binayak ida amang pabain kanyak. Impalubos ko aparuten da dagiti barbas ko, ken tupraan da iti rupak. Ngem sa anak ay maan-anong, no, maan-ano iti panangbain da kanyak, tatultulungan nak ni Apo Diyos. Pinapuskul ko ti rupak tapno makaibturak, amok, asa anak to ang mababain, agsipod ta asideg ti Diyos kaniyak. Ket ipaduyakyak nanto nga awan basol ko.
Siya sino ti makaitured ang mangidarum kanyak. No adda, dumatag kami ti pagukuman ket yuli na ti darum. Ni Apo Diyos ti tumulong kanyak. Siya sino nga rod ti makapaneknek ang nagbasulak. Ti sao ti Apo. Salmo responsory. Apo gapo iti ayat mo anay daklan isalakan na. Sikat gapo na anam umsyak ket iti bain na lapnosan. Kadagiti kakabsat ko sang sangaili ti kayariga. Kasla akgan na iti familyak. Kasla gumigilayab nga apoy iti panagayat ko iti templo. Siya nagtinagan dagiti umsi akin ka maituro. Nagladingit to'y puso gapoy iti panakam umsi, ket nagbalinak ang nakakaasi. Nang namnamaak iti asi, ngem awan nang aasi kanya. Nagururayak ti panakailiwliwa, ngem naupayak. Inikandak ti sabidong iti mabisina. Pinainomdak iti suka iti mawawak, sungbat. Agkantaak to ngagdaydayaw iti Diyos, ipakamuk to kinatanok na, babaen ti panagyaman ko kenkwana. No makita daytoy dagiti maidadanes agraksakda. Dagiti agdaydayaw ti Diyos maparigtada. Ta dagiti nakurapay ipangag na ida. Ket lagi pen na dagiti na ibalod at tao na sungbat. Apo gapoy tayat mo anay daklan isalakan na. Madaydayaw ti balikas mo, maitantanok tinagan mo, maitantanok tinagan mo. Ti Apo at dako makada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Maysa kadagiti sangapulo ket dua nga adalan nga agnagan iti Judas Iscariote tinapan kadagiti pangulwen a papadi anya ti itedyo kanyak no yawat ko ni Jesus kada kayo kinunana inikkanda iti 30 a bagiti pirak manipod iti dayta kanito binerbirok ni Judas ti gundaway na amang lipot ken Jesus iti umuna nga aldaw ti piyesta ti tinapay nga awan lebadura na napaddag iti adalan ket sinaludsod da sa dino ti kayat mo a pangisaganaan mi iti pangrabiim ti Paskwa. Kinunana kadakwadain kayo iti maysa a tao nga adda iti syudad ket ibagayo ken kuana kuna ti maestro dimtengen ti oras ko. Di tanto balay mo ti pagpaskwaan mi. Siak ken dagiti adalak. Tinungpal dagiti adalan ti imbilin ni Jesus ket insagana dati pangrabii a pangrambak iti Paskwa. Idi rumabiin simmango ni Jesus ken dagiti sangapulo ket dua nga adalan iti panganan. Bayat ti pannanganda kinuna ni Jesus ibagak kada kayo ti pudno may santo kada kayo ti manglipot kanyak. Kasta unay ti pannakariribok dagiti adalan ket maysa-maysa nagsaludsod ken kuana. Apo saan asyak ti kunam anya. Ti kinagiddan ko anang isawsaw iti tinapay iti mallukong. Isuntumet ti manglipot kanyak insongbat ni Jesus. Matay to ti anak ti tao kas kuna tinasantuan asurat. Ngem asipay dayta a tao amang lipot ti anak ti tao na imimbag pay kuma no di na iyan anak. Nagsao ni Judas amang lilipot. Maestro siyak kaditi kunam nasa umon insongbat ni Jesus. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Nimbagarabi tayo amin Apo. Apay nabayagak nga mamunbunyagan. 17 years ko nga padin. Innam nga tawang kod tuyan, aginnam nga tawang kon. Nabayagak nga mamunbunyagan.
Awam pa'y binunyagak nga ubing nga agnagan ti Judas. Apehan nyo kayat nga panaganan ta apoyo ti Judas. Judas ka. Judas lang arot tanaganan ka. Animal ka, Judas ka. Demonyo ka, Judas ka. Kasi ko mga ta. Apaya nga awan, ipadas yung tuman ti may sa baka iso na singpad niya. Tanagmadima no, panaganam ti Jesus, santo mo labarisong yad, sino tinagtakaw ti sanjad tamambog ni Jesus. Akaasi mo ni Jesus mo, pinagtatakaw yumutan. Narakarkaro mo no panaganam ti Jesus, samon to hanga maisuro nga nasaya at dinagmadimat. Pipia pa nga tanga Judas ang tanto nagsingpat, at least kada kabaliktaran ti Judas. Laipadas yung tuman, niya apoyo ka pa, kanya naganan, pa bunyagan nyo ka, tinagan na ka. Adamo jod, di mat? Adamo jod. Ilocano ana na rongrungsot no. Na rongrungsot na Ilocano ta Judas. Adamo jod ang adumati santo nga jod ang daye Judas aka kaslo nagriga mga inya naganan. Ibaga dagayem ko nga agnaga tibernas na laeng Judas, tibernas na laeng grupo da nga tamba-tambay nagabas-basketball ko. Kabas-basketball ko ida, pagpamerienda ag ida ng padi ako na hindi. Hindi ko na nagtakaw ti Sim, nga dagiti nagsukatan di simbaan na pandain lako, natiliwda ni Judas ti padadaulo. Hindi may nagpakawan ka loko, Judas kalata, mga luklokwan. Luklokwan. Judas, ano gamin no ti connotation tayo ti Judas, hindi pa nagkita tayo no Judas kuna tayong ka, dakes manglilipot mo ilatan niya. Isungod nga ibernas tayo ti tao no daduma, no manglilipot, Judas kuna tayo. Judas ka. Una na kaliputam ko ma. Nikabsat mo, no liliputam na ka, tibernas tayo, Judas. Kinaglakamat, ala ko mga, anya ti muna nga, anya umuna nga nagbasulan ni Judas. Anya napan ka dagiti panguluan, binirbirok ni Judas, no kas ano na nga liputan ni Apo Jesus. Kinapan ka dagiti panguluan ti padi, sigun ti Ebanghelyo tayo napan. Tiyan nagnagan ti Judas, napan kadagiti pangulo na papadi ko na anya ti itedyokan niya no yawat ko ni Jesus kada kayo. Ta ni Jesus balbalakan ang dagiti paguluan na papadi nga tiliwen nga papatayon gapota ibagbaga na nga iso ti anak ti Dios. Kamaintriga dan ta naggadumot ti aramiden na milagron madanagan damutten ori dagiti leader ti politika kaya masukatan damutten agdanagdan aminen na-trigger da amin nariribok da amin. Kanya ko na ni Judas napan. Amo yun ni Judas kakwamat. Isumot ti treasurer da ka ni Judas. Kanya da nga apostoles, isunat ti treasurer. So para igan ti kwarta. Iso nga kunana, dahil sa bali nga ebanghelyo tayo, dahil sa bali nga version na kunana, insaw-saw ni Apo Jesus, di tinapay, sana inted. Kasla mula Pilipino, adagito yung kasla kanya tayo ng mga antay ti pandisal, ka isaw-saw mo mat, sa kakanan, sa mo ni nadalos, dagito yung Pilipino, kung nada tabugbugwan da jay tinapay. Sana mula ininom, na nadugyot mo laang, tadi nagbugwan na apan na mo la. Ininom. Insaw-saw na, kunana sana iniyawat. Kaya diniyawat na isa mul ni Judasan, sinarek ni Satanas, kunana. Ngam dahi timot version ni Apo Jesus tatakunana, di kagiddan ko amangi sausaw. Iso timang lipot kan, nagrigat mo't adi niya Apo Jesus. Imagine ang kadwam, sinursurwan na, imbilang na pamilya na, first family, malaksid kada po Santa Maria kina po San Jose. Isuna ti pamilya na, amunan timang lipot kanya na. Kano datay kumatoy diyan, datay kumamo dito mantanas di jayan aka ammom nga lipotan naka ay unaang kan ako natay kuman nagtatangken tayo ha. Ammom met datani may sumang lipot na ngato kapay. Ngem ni Apo Jesus ammunan. Kaya panlalaki inlako iti 30 nga nya naganan 30 abagiti perak. Nya apan na inlako iso di jayan. Sa di ko anday di agkak kunanan, di kisa iso ti alaen nyo kunanan, amudan. Kadi dyan kitaan tayo.
inla ko na, treasurer iso na, apay dakes nga ta ti kwarta. Kasla ko madigya, apay iso ka di ti rason, ti nakaliputan ni Apo Jesus, hindi pa nangila ako ni Judas. Haan nga dakes ti kwarta. Depende, di pa nang trato tayo ti kwarta. Tanudad dumano, agbalin nga napatpatag ti kwarta. Kasapulan tayo amin ti kwarta, wanti ko na nga haan. Ngam na napatpatagan ti kwarta, ngam di dignidad, di prinsipyong, kindi di biyag ti kapsat mo nga tao, ay agbalin nga dakes. To the point nga agin nagom kayon, ang kapsat mo pa'y, agin innagom kayo tangabi ngayon, agbalin nga dakes. Urehan lang ang kwarta ti pakaliputan. Nganya pa'y, education. Na ikang kati akam mo, ngagserbi. Haam mo mat nga saysaya atin, manglilipot ka mo lang. Judas ka mo lang. Adda pamilyam, sa balyob obraem. Hanggang nga responsable, manglilipot ka mo lang, Judas ka mo lang. So, nadaduma ka, Judas tayo mo lang. Adda Judas tayo. No, hantay nga saya atin, di responsibilidad nga naitid ka na tayo. Adda mo lang, Judas tayo. No, anya tinaitid kanyam nga agam kaham mo nga saya atin, pagbalbalin ng mga personal, pagbalbalin ng mga para kanyam, haam mo nga saya atin kagserbi, Judas ka mula ita nga naitid da ita nga gundaway. Anya ti Judas, gasam ta talupulo bagi ti pirak, tinalikodan na ti amuna nga Diyos na, amuna nga nangisalakan kano daduma, kakas jeta yumad, adda mo laang ano daduma, pangkanakimisa, ti amum adda ka diyo nagtisimbaan, yes, adda jay. Physically present at dakat jay. Ngam di pampanunutan ko kasano kang agawid apo ne, ado aggatang tata, malayos ta ikang kon. Anda ka jing agpaiso ka, ano, hodhodasem matlaeng Kayam matimapan, agdaydayaw king kuana, ngam napatpatag na sulsulit, na may mayat ay ngatot sa akam, ijayan nga agkuy-kuy-akoy kan, agboy aktulat tatibin, ore ka ba ilampay mo ilaan, hangka nga Judas nga tadya nga parte. Hanggang nga naghudas mo ilaan kini Apo Jesus nga urayon nakatimay sa laang nga oras ko mga aglangan kayo ngam sa bali pala di inobram. Hudas tayo, no daddo mainsukat tayo mo ilaan ni Apo Jesus, kadagiti banbanag nga addad to'y lubong. Iso kung no daddo addamot laang di pagkahudas, jiri na tayo. Ngam amuyo ti pintas na ni Judas ti may kamayat na. Adda ti kong kunada iti lubong ti theology nga adda pan there is salvation in Judas. Adda pan nakaisalakan kin Judas. Apa yang adda pan nakaisalakan kin kuana idi na realize na iso na gamin ka nadagsen na ay nya naganan kasla di consent na kumaka ja amuno osto pa di consent na ta apaya idi kinnan na di tinapay kinagiddan na nga nagisaw sa or inyawat ni Apo Jesus sinerek ni Satanas. So ang kay una agisaw sa sausaw ti tinapay tan sumreg ni sumreg ni Satanas hindi delikado. Sinereg ni Satanas. Nga amuyo idi na realize ni Judas nga madija inaramid na nya ti inaramid na napan nagbekkel imbitin na di bagbagina kayat na nga saon nagbabawi ijay nagkamalyan na. Iso nga kunana iti lubong ti theology adda salvation ken ni Judas. During di pa nang lipot, wen hanga nasayaat, ngam di pa na di reconciliation, di repentance, repentant heart na, nagrepent iso, nagbabawi iso na, iso nga addamot laang, dinusan na nga mismo di bagina kahit nga sawon, sign nga, idi ma-realize nan handa mo lakayat. Iso nga there is salvation in Judas kunana deya iso nga panaganan yung tota apuyo ti Judas addan tumula ti Judas addan tumula salvation amham nga tan-a kadija kakabsat wen tanuti kinaman nga asin Apo Dios ti pampanunutan tayo addaman dati gundaway nga nakapsot tayo isukat tayo ni Apo Jesus adati gundaway nga nakapoy tayo isukat tayo ti Dios tayo iti material kwartaman sanikwaman power man position man tinapat na napintas ken ni Apo Jesus. Urayon na tayo latta nga agbabawi. Kaya na latta nga agsubli tayo. Kaya na latta nga uray no kas ano kadagsen DJ mailawan tayo nga basol. Kaya na latta nga agsubli tayo. Di dyan mo tinapatagking kwa na isugurod nga panagpukonpesar.
no mabigbig tayo ti managayat ti Diyos tata, gapukin Apo Jesus, anya ti supapak na, iso daya pa nagkonfesar. Tadalusan nga ro di puso, pa nagbabawi ijay basol. Tano na ilawan tayo man nga nagbasol, at dalata ni Apo Diyos nga pagsubyan tayo or orayon na tayo latta. Huwag kakabsat, no manudad duma mailawan tayo, kasla tayo hudas nga narukop, ngam ti napintas, ti kayat ti Diyos, agbabawi tayo. Tinarigat nga makapan, ti kunana, tihan na kayat nga pagbabawyan, ti basol na. Tinarigat nga makapan, day tihan na kayat nga ikamang iti Diyos, dagiti basol na. Alagsubli tayo ti Diyos, iso ti tarigagayan na, agbalin tayo nga makaayayo ti imatang na uray pay agkara itublak, narukop, ngam ti kaya na agsubli tayo lataking kuana. Itagon daway, maaramit ti pannakalana, dagitay kagrunaan dagiti nagkonfesar, and dagitay nataengan nga nakapso.
God bless you. God bless you. Santa Misa idatun miken ka denggem kadapu araraw miken. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Ket may paayo pa kay daydayawan ken pa kay gloryaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Awatem kad apo daytoy daton mi ket ti paay mo ta mapudnuan mi ti makiranod kadagiti misteryo ti panagtutuok ti anak mo. Ket malakaman mi dagiti napateg abunga da gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agiyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno na ya may karigat rumbeng annong may kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Taammo mi nga sidigan dagiti aldaw ti makaisalakan na panagtutuok ti nagloryaan a panagungar ni Kristo ket isu ti pakaparmekan dagiti tangsit ti demonyo ken pakailagipan ti misteryo ti pannakaisalakan ti tao. Ket gapo ken Kristo agrok babita dayag mo ti ehersito dagiti angheles ket iti agnanayon agraragsak dayta saklang mo ket dawaten mi ti palubos mo kuma ta itimpuyog mi metano kurapay atimek mi ket kunami. Santo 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 iti Apo a Diyos dagiti amin na parswa di langit ken daganap nuda iti pa kay daydayawa Hosana iti kangatwa madaydayaw ti itinagan ti Apo Hosana iti kangatwa. Pudnoon ay Apo abiig ka akinasanto kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto dawaten mi ngarot ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asya ayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy ta daytoy ti bagik isu mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket tuminom kay amin iti daytoy ta daytoy ti kalis ti darak
darati baro ken nagnanayon atulag iso ang maibuyat to ang maipaay kada kayo ken kadagiti adu atat tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka tay paay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano di tibagikan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaisak na piti sa ngalubungan kat parairayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apim mo sayen asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami aramidem kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kamto ken inggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isudaan na kapudno a nagserbikan kaditoy daga makikadwa kamto kadmet kadakwada a mangitantanog ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy meken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti enggana. Intay umararaw iti ama katlualgon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit madaydayaw kumatinagan mo dumteng kumati pagarayam matungpal kumatinakem mo ditoy daga akas sa dilangit. Itdam kadakam daldaw itoy, ti kanen mi, ti patinayon ngaldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan, ngumanugot ti sulisog. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, ti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi, kan iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Jesucristo, kenunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapukan niyak titad ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, nudigat ti pamati ti iglesyam, ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti enggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing o may kakanya, inti may salaeng nga sa umo paimbagton ti karon.
dalan ko kunati Apo. Umararad tayo. Man nakabalin a Diyos, ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag na ti ipapatay ti anak mo, isamay mo kada kami tinapaypay so apanagtalek iti inkarina, asika ited munto kada kami ti agnanayon abiyag, gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti schedule tayo no bigat Apo, dagitay malanaan umay daan na sapsapa sakbay ti misa ta maisagana da ken agkonpesar da ti misa pamuggo nya ti oras alas 4 and then malpas dayjay ituloy tayon ton ti agbantay ti nasantuan nga sakramento. Daytoy nga liturhiya Apo ket riduo ko na may sa liturgy a manipod Huwebes, Biyernes, aging gana ti Domingo. No hamumalpas kurang da liturgy kasi tintula ang blessing maitadton ti Domingo di panagungar niya. Into no Biyernes ti schedule tayo alauna may dagitay denggan tayo dagitay gisir ti maudi apito abalikas santo na santuan a komunyon dapat may isagana nga panagbantay tumud laeng ti Santo Inchero ke napintas met iraryo dagitay dongaw kada pasyon nyo ta agkan kantata ito Sabado nga manen nga piyesta da kayon sa tagpiyas-piyesta to idi niya kaya tanyo nga piyesta ti Sabado Gloria haampay hanga maibaga iti liturhiya tayo haan da kayo nga addanakem na nga Kristiyano Katoliko da kayo ti mangibaga nga haampay nga panagpipiknik haampay nga panagraragsak ta karkararag pay laeng isugarog nga black nga addanakem yo da kayo ti mangibaga Apo hangko nga umay mabantayan kati mo umayog-gwardyaan nga official ka sa Sabado Gloria, ragragsak haampay. Into naman pas ti panagungar iso, agtatambling ka ito, uray rumarab ka ito, di uray langad tabaybayan, naging gana nga kay lumong awon. Basta Domingo. Ngam ti Sabado haampay Apo, agkarkararag tayo nga ron, adanagam tayo Kristiyano, da tayo ti mangilungalong nga haampay. Panagkakararag da jay, panag-reflect nga ron, di jay ayat ti Diyos kanya tayo babaan kanya Apo Jesus. Kahaan nga datay ti mangyapal no daduma magkayar arodok yung madagita Apo yung nga ipantabaybay ka dagita nga makaawat bayan nyo idan da kay nga danakam na no adda manaknakem yo ngamnohaan kas lahudas ng layso kaamo kay biag yon ngam haan kumapay Apo haan nga isupay dayjay ti liturhiya tayo into no malpas panagungar iso mabalinton agpiesta kayo agragsak kayo kano di schedule yo ti misa yo Apo 4 niya 1-3 kuma. Ngam 3 iso ti last day ti piyesta tayo. Nga balin agay ayam kay tulatan. I-4 tayon Apo niya. Tapno mo nakapokus tayo tula ang gimisa hanga deti agap apura gaputa dapay la ang championship no anyaman may mayat no into no misa misan tula ngen kensiat. Laman madikay pa. Madikay pa ditahan tapno nakapokus ton gamin J3 na bayag mi nga nagtutulagan. Adda outing dagiti personnel ti Vicariato. Kaya ti na pagtutulagan mi nga ikuan dagiti papadi dito i-outing mi ida. Kaputan na banbanog naman. Uray tapno agpokus tayo tulatan iti misa. Uray agpuyat kayo ti kay kaya iyo ti rabi iti to. At least han kayo nga mataktak maapapuro nga agmisa niya. Nagkakaawatan tayo. Hanak mo lang nga hudas kada kaya. Ay bagayo at gawid ako no. Ti Apo at da kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpaset ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Naimbaga rabi tayo, amin Apo.